Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъахэ! Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ! Адыгэ редакцэм дефхьэкӏ мы гъубж пщыхьэщхьэр дэтхэнэ зымкӏи гуапагъэрэ хуабагъэрэкӏэ гъэнщӏауэ къыщӏрекӏ. Мазэ къэблэгъам и щӏэдзапӏэр, мэлыжьыхьым и зыр, зэрыдунейуэ щагъэлъэпӏащ дыхьэшхыным и махуэу. Атӏэ адыгэхэм я щӏэнхабзэм увыпӏэ хэха щеубыд ауанхэмрэ гушыӏэхэмрэ. Ар лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэхэм ящыщ зыщ. Лъэпкъ тхыдэм къыхощыж абы ехьэлӏа псалъэжь куэд. Гушыӏэр Тхьэм и щӏасэщ, гушыӏэкӏэ зымыщӏэр ӏэштӏымкӏэ мауэ. Адыгэхэм я гушыӏэкӏэр нэгъуэщӏ зы лъэпкъым ейми ещхькъым, ар пщтыру гъащӏэм къыхэпхъуэтауэ щытщ. Атӏэ сыт хуэдэ гушыӏэми ди гукъыдэжыр къеӏэт, дыхьэшхыным дыхуегъэпс, зэрытщӏэщи, абы ди гъащӏэми лейуэ къытхупищэу ябж. Хьэблэ уэрамыр уэ богъэбжьыфӏэ, сыт жезмыӏами сызэхомых, сыкъэплъэгъуамэ уи нэр мэгуфӏэ, ӏэнкун ухъуауэрэ зыблебогъэх. Сыкъэплъэгъуамэ уи нэр мэгуфӏэ, ӏэнкун ухъуауэрэ зыблебогъэх. Щӏалэ цӏыкӏу бзаджащэу Джунихъан, нэкӏэ уэ увыпӏэкӏэ укъызох. Зомыгъэпагэ Дарихъан, хэтхэ уэрейуэ акъыл жан. Уанэ бэдэбанэ, ущыджагъэ хьэкъэбанэ, уанэуринэ бэдэбанэ, ущыджагъэ хьэкъэбанэ. Зэрылъэмыджу пыӏэжьынэм джэлъэфейуэ дурэва къэлъэбышым, дэ тӏур зэманкӏэ дыкъыздэлъхуатэм, лъагъуныгъэ мафӏэм ухезгъэсхьэнт. Дэ тӏур зэманкӏэ дыкъыздэлъхуатэм, лъагъуныгъэ фочкӏэ сэ узукӏынт. Щӏалэ цӏыкӏу ӏущауэ Хьэблэхъан, пхуэмыгъуэтыр сыт уэ Нэхущхъан? Зомыгъэпагэ Гуащэхъан, хэтхэ уэрейуэ Сэхъурхъан. Уанэ бэдэбанэ, ущыджагъэ хьэкъэбанэ, уанэуринэ бэдэбанэ, ущыджагъэ хьэкъэбанэ. Еуэ, Джуни! Щӏалэ цӏыкӏу бзаджащэу Джунихъан, нэкӏэ уэ увыпӏэкӏэ укъызох. Зомыгъэпагэ Дарихъан, хэтхэ уэрейуэ акъыл жан. Щӏалэ цӏыкӏу ӏущауэ Хьэблэхъан, пхуэмыгъуэтыр сыт уэ Нэхущхъан? Зомыгъэпагэ Гуащэхъан, йомыгъэлейуэ Сэхъурхъан. Уанэ бэдэбанэ, ущыджагъэ хьэкъэбанэ, уанэуринэ бэдэбанэ, ущыджагъэ хьэкъэбанэ. Уанэ бэдэбанэ, ущыджагъэ хьэкъэбанэ, уанэуринэ бэдэбанэ. Сызэкӏуэцӏ схуэгъэкӏэрыжыфыхэну мыгъуэтэкъэминэ. Си адыгэбзэ, уэ улъэщщ, зи зэманыгъуэу угурыхуэщ, цӏыхугу дэтхэнэри къотӏэщӏ. Уэ ущигъабзэкӏэ ӏэрыхуэу, зэм си бзэ, уохъури жьгъыру, адыгэ пшынэ уобзэрабзэ, зэм къызэкъуохри уи къарур, хеящӏэ джатэу ар уогъабзэ. Шэч хэмылъу, дэтхэнэми къэфцӏыхужащ зыми щымыгъупщэну усэ сатырхэр зи ӏэдакъэщӏэкӏыр. Мис мыпхуэдэу мэлыжьыхь мазэу адыгэ дунейм къыщунэхуауэ щытащ егъэджакӏуэ, цӏыхубэ усакӏуэ, зи гуащӏэр ину, зи гъащӏэр кӏэщӏ дыдэу къыщӏэкӏа Бемырзэ Мухьэдин. Ар псэуху игу зэӏухамкӏэ адыгэм хуэусащ. Фӏыуэ зыцӏыхуу щытахэм зэрыжаӏэмкӏи, лъэпкъ узми ихьыжащ. Абы къыщӏэнащ дыгъэми мазэми пэдмыщӏ усэ ӏэрамэхэр, Зэкъуажэгъухэр, Лӏыгъэм и тхыдэ, Уэрэду сиӏэр уэрщ, Дыгъафӏэ уэс, Адыгэу ущытыну гугъущ жэуэ илъэс зэхуэмыдэхэм къыдэкӏа тхылъхэм ихуахэр. Лъэпкъ щэнхабзэм, бзэм, тхыдэм, усыгъэм зегъэужьыным папщӏэ игуэщӏа лэжьыгъэшхуэм къыпэкӏуэу ар ящыщщ Къандур Мухьэдин и цӏэкӏэ ят саугъэтыр япэ дыдэу къызыхуагъэфэщахэм. Бемырзэ Мухьэдин и усэхэр уэру ди щӏэблэм зэрагъащӏэр. Адыгэу ущытыну гугъущ жыхуиӏэ усэр макъамэ щӏагъэувэри уэрэди хъужауэ, гимн папщӏэу зэрыадыгэ дунейуэ яӏурылъщ. Цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыныр лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэр угъуеижыным и зы ӏэмал хэхащ. Упщӏэ щӏынымкӏэ адыгэхэр щыцӏэрыӏуэу щытащ зэры-Ищхъэрэ Кавказу. Ахэм я ӏэзагъым щыхьэт тохъуэр лъэпкъым и цӏыху ӏэпэӏэсэхэм цым къыхащӏыкӏа ӏэрыкӏхэр илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ къазэрыдэгъуэгурыкӏуэр. Сыт хащӏыкӏрэ-тӏэ ди ныбжьыщӏэхэм мы лъэпкъ ӏэщӏагъэм? Ар къагъэӏэрыхуэн папщӏэ сыт хуэдэ ӏэмалхэр къагъэсэбэпрэ? А упщӏэхэм жэуап еттын папщӏэ зы махуэ ядетхьэкӏащ щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэкӏэ колледжым зыщызгъасэ ди щӏэблэм. Щӏакӏуэр зи унэ жэуэ ауэ сытми хужаӏакъым адыгэлӏхэм. Лъэпкъ зекӏуэлӏхэм уэшхми уэсми, уаеми щызыхъумэт адыгэ бзылъхугъэм егугъупэу цым къыхигъэпцӏыкӏа щӏакӏуэр. Ар къызэхъулӏэр нэхъ ӏэпэӏэсэ дыдэхэрт, апхуэдэхэм зэрылъэпкъыу пщӏэшхуи хуащӏт. Нобэ мы еджакӏуэ цӏыкӏухэм къагъэщӏэрэщӏэжыр илъэс щэ бжыгъэ къызэзынэкӏа лъэпкъ ӏэщӏагъэрщ. Нобэ цы дгъэпцӏэну. Цыр хужьу щыӏэ, фӏыцӏэу щыӏэ, нобэ хужьыр къэдгъэсэбэпыну. Къедгъэжьэн япэкӏэ кусок-кусокурэ къыпытчурэ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ. Зэтетлъхьэн дыхуей. Дурэш пари имыӏэурэ дахэ цӏыкӏуурэ зэтетлъхьэурэ дрокӏуэ. Цы пха-пычахуэхэр зэтеплъхьэурэ узыхуей лъагагъыр, ӏувагъыр къебгъэщтэ нэужь, къэзан сабыныр зыхэгъэзэрыхьа псы къавэр и кӏуэрабгъу псомкӏи къыбокӏэкӏ. Мис а япэ зэхэтӏысхьэкӏэрщ упщӏэм и фӏагъ хъунур зэлъытар. Щӏыпӏэ гъущэ пари къэдмыгъанэурэ хуэм-хуэмурэ псоми дей тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ тыдокӏэ. Куэд ӏеи теткӏэкъым, мащӏи тедмыкӏыурэ дрокӏуэ. Мис мыпхуэдэурэ хэт-хэтпӏытӏурэ дрокӏуэри. Псори псыф хъун щхьэ. И кӏапэхэри мыпхуэдэурэ псы догъакӏуэ. Дурэш имыӏэжу, ӏуданэ гуэри къыхэмылеикӏыу хъуа нэужь, цы гъэпцӏэным иращӏылӏэр къыкӏэлъыкӏуэ ӏуэхугъуэр. Сидакърэ ӏуэху аращ иджыпсту зи ужь ихьар. Зэрыубыда гъэхэупщӏэр фӏыуэ псы зыпхрыкӏ щэкӏ такъырым хегъэзагъэри, пхъэ башым кърешыхьэкӏ, кӏапсэкӏэ зэщӏекъузэ, икӏи зэпигъазэурэ лъэныкъуитӏымкӏи зэщӏегъапцӏэр. Япэм мыст фӏыдошыхьэри тӏэкӏу-тӏэкӏурэ деӏунщӏурэ идогъакӏуэ, итӏанэ иубыдмэ, етӏуанэ щытщӏым де уже дыкъузурэ дрокӏуэр, псы щӏэтыр щӏэтхын щхьэ. Мис апхуэдэу дгъэджэрэза иужькӏэ кӏапсэ быдэр къыдощтэри дыдошыхьэр, зэкӏэщӏэмыкӏын щхьэкӏэ. Мис мыр дыпхэри, мис мыпхуэдэу къыдогъэжыхь. Тӏанэ первэхэм ӏэкӏэ дощӏыр, тӏанэ зригъэубыдмэ лъакъуэкӏэ деӏунщӏурэ ди фӏэщкӏэ дощӏыр, фӏыуэ зригъэубыдын щхьэ. Сыт щыгъуэ-тӏэ хьэзыр хъуауэ къыщыплъытэр? Ар дезгъаджэ учительницэр еплъмэ къыджеӏэри, мыр хьэзырщ уже нэмыщӏ гуэрэ епщӏэ хъуну жэуэ къыджиӏэмэ ара. Дэ пока тхузэхэгъэкӏым хьэзыррэ мыхьэзыррэ. Нэхъыбэрэ къебгъэжыхь пэтми, нэхъ ӏуву зэхотӏысхьэр. Нэхъ фӏыуэ зызэрегъэубыдыр. Ахэм я къарур щримыкъужым и деж упщӏэм йолэжьхэр лъакъуэкӏэ. Апщыгъуэращ цыр егъэлеяуэ щызэхэтӏысхьэр, пкъы щӏэту щыхъур. Дакъикъэ пщыкӏутху, тӏощӏрэ апхуэдиз зэман ехьыр мыбы. Мыри апхуэдэ къабзэу а зэманыр текӏмэ, къыбощей, зэкӏуэцӏыбохри, зэпыбогъазэри, фӏыбошыхьэж иджыри зэ. Лъэныкъуитӏымкӏи апхуэдэу? Лъэныкъуитӏымкӏи апхуэдэу. Псори тэрэзу хъун щхьэкӏэ. А ӏуэхугъуэ псори пэщӏэкӏа нэужьщ упщӏэр хьэзыру щабжыр. Адэкӏэ къыхэпщӏыкӏыным елъытауэщ абы и ӏувагъыр зэрыбгъэпсыр. Нэхъыбэу цым къыхах алэрыбгъухэр, щхьэнтэ цӏыкӏухэр, хъуржын зэпедзэкӏхэр, лэнысталъэхэр, уеблэмэ сабийхэр зэрыджэгу хьэпшыпхэр. Мыр цӏыкӏу хъуа, зато ӏув хъуа, и мыбы уже иритщӏэныр иритщӏэф, мыр уже хьэзырхэщ. Сыт къыхэфщӏыкӏхэр? Мыбы ӏэджэ хыдощӏыкӏ, хыдощӏыкӏыф, мыст уздэтӏысым, уздэтӏысым де теплъхьэфу, щӏакӏуэ, блыным кӏэрыплъхьэфу дахэ, блыныр дахэ хъун щхьэкӏэ, мис апхуэдэ ӏэджэ къыхыбощӏыкӏыф мыбы. Адыгэхэм я цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэр зым зэрепх. Абы зэрелэжь псори щӏыуэпсым къыдет, цӏыхуӏэхэм я гугъуехь хэлъщи, цӏыхупсэм и хуабагъи къыпех. Дяпэкӏэ мис мыр сщӏыну си мурадщ, мыдей цитӏ къэгъэсэбэпа, хужьрэ фӏыцӏэрэ, адыгэ тхыпхъи теда. Цым къыхэха ӏэрыкӏхэм зэрыхуабэм къинэмыщӏауэ, ӏэпкълъэпкъым щӏыӏэ узхэр хишу аращ къызэрекӏуэкӏыр. Ахэр цӏыхум къыдокӏуэкӏ илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ, и фэр имыкӏуэду, жьыщ пэтми къэщӏэрэщӏэжу. Иужьрей илъэсхэм Къэбэрдей-Балъкъэрым щекӏуэкӏ гъуазджэ зэпеуэныгъэ зэхуэмыдэхэм куэдрэ щытхъу тхылъхэр къызыхуагъэфащэу зи цӏэр ираӏуэ гъэзэщӏакӏуэщ, ди хэгъуэгум и дэнэ щӏыпӏи къыщацӏыху пшынауэхэм ящыщ зыщ Беслъэней къуажэм щыщ Чырбыж Зулетэ. Пшыналъэ дахэкӏэ гъэнщӏа абы и дунейм фэри фыкъыхэплъэ. Фи пшыхь фӏыуэ си дэлэжьэгъу лъапӏэхэ, фи пшыхь фӏыуэ республикэ. Ныщхьэбэ а программэм и къэухьым иту мы шыкӏэпшынэм дей щытелъкӏэ къыбгурыӏуа къыщӏэкӏынщ гъуазджэщ ди темэр. Абы ехьэлӏауэ къезгъэблэгъа пшынауэр гъэцӏыхуни нэгъуэщӏыни хуейкъым Чырбыж Зулетэ, пшынауэшхуэ. Сыту фӏыщэт ауэдэ пшынауэ зэрыдиӏэр жыхуаӏэхэу хуэдэщ Зулетэ. Си гуапэщ нобэ моуэ адыгэ гъуазджэм и лӏэужьыгъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщ зым, пшыналъэм и гугъу уэ къытхуэпщӏмэ. Мыухыжу сытепсэлъыхьыфыну, макъамэм елъытами, уэрэдхэм елъытами, пшынэ гъэбзэрэбзэкӏэм елъытами, пшынэ ӏыгъыкӏэм елъытами. Ауэ адыгэм къигъэсэбэп ижь-ижьыжкӏэ пшынэ, пшынауэ жо зытепсэлъыхьыр цӏыхура, цӏыхум игъэлажьэ и ӏэпэмрэ и акъылымрэ зэкӏужу дауэдапщэмрэ хабзэмрэ мылъкушхуэу ябжу щыта гупсысэкӏэрэ екӏуэлӏэкӏэрэ ӏуэху зехьэкӏэрэ зиӏэхэм. Ар хабзэм къыхеубыдэри, а хабзэмкӏэ зэрыпсэуам а пшынабзэр абы зэрырикӏуар нэрылъагъу куэдым де къыпхуещӏыр. Сэ си щхьэкӏэ зызгъэунэхужа, сэ си щхьэкӏэ гупсысэ, гупсысэ куэдым, гупсысэ, гупсысэ нэхум сыхуишауэ. Сыту жыпӏэмэ, гукъанэ уиӏэу гупсысэ узыгъэпӏейтеинхэр ӏэджэми тӏэ гъащӏэм дей урехьэлӏэ, ауэ пшынабзэм ар егъэужьыхыр. Пшынабзэм, пшынэ еуэкӏэм, зыгуэрым и пшынабзэ уедэӏуми ар егъэужьыхыр, ар егъэсабырыр, егъэщабэ ещӏыр. Ар къызыхэкӏыр уедэӏуфын хуей пшынэми, зэхэпхыфын хуей къикӏыр, къыбгурыӏуэфын хуей абым къыбжиӏэр, да, къыбжиӏэр. Ар къызэрыбжиӏэр ӏэпабзэ, ӏэпэ гъэбзэрэбзэкӏэра, ар зэрызэхэпхыр акъылкӏэ, псэкӏэ, гукӏэ. Къыдэплъхэр уи пшыналъэм щӏэдэӏуну хуэпӏащӏэу согугъэ. Ар зы. Итӏанэ мыбы ухуеджа, ебгъаджэ уиӏэ. Нобэ пщӏэ сыт хуэдэу пӏэрэ хуащӏыр, щӏалэгъуалэм хуэдэу ахэт, хуэдэу адолажьэри? Нэхъыбэу хулъхугъэм нэхъ зэрекӏуалӏэр пшынэр гъэбзэрэбзэныр, пшынэ еуэныр нэхъыбэу хулъхугъэр зэрекӏуалӏэр нэрылъагъу мэхъу. Дэ мис мы Инжыдж псыхъуэ и дей бзылъхугъэра нэхъыбэу зи ӏэкӏэлъу. Дэ нэхъ тэмэму пӏэрэ, Зулетэ, абы къысхуэгъэгъу уи гупсысэр умыгъэкӏуэд. Ар нэхъ екӏуу пӏэрэ хьэгъуэлӏыгъуэм дей щӏалэхэм уэ сыт? Абы екӏу емыкӏу иӏэракъым. Бзылъхугъэм и гъэбзэрэбзэкӏэмрэ хулъхугъэм и гъэбзэрэбзэкӏэ пшынабзэмрэ зэрызэщымыщыр ар ущедэӏура къыщыпцӏыхуфыр. Щӏалэ нэхъыбэ зэрыхъуамкӏэ сэри си гуапэ дыдэ жызоӏэ. Дэ ди Инжыдж псыхъуэм и дей щӏалэ пшынэ еуэмэ, ар тӏэкӏу мытэрэзу къызэралъытэр. Нэгъуэщӏ еплъыкӏэ яӏэу щыта? Нтӏэ, бзылъхугъэ нэхъыбэу щеуэм и дей хулъхугъэ къыщыхыхьэкӏэ, тӏэкӏу абы егупсысын хуейуэ елъытэт. Сэ иджысту щапхъэу къэсхьынур Хъытӏухэ Исмэхьил Беслъэней къызэрымыкӏуэу пшынауэу щыта. Уей-уей джэгуакӏуэшхуэу Мыжей Сэгьид и и ныбжьэгъуну жо жысӏэми тӏэкӏу нэхъ кӏэлэну Хъытӏу Исмэхьил. Ауэ абы пшынэ иӏыгъар мы лъэныкъуэмкӏэ кнопкэ цӏыкӏухэр тету, ара иӏыгъар, ауэ гъуагъуэ кӏыхьу мис мы адыгэ пшынэ иджысту дэ дызэсауэ жытӏэу адыгэ пшынэ жо гъуагъуэ цӏыкӏурэ уэзджынэрэ зытетыр апхуэдэтэкъым иӏыгътыр. Нтӏэ, ар кӏэзгъэщагъуэр абдей къигъэӏэрыхуэу ар иджы мис мы лӏэщӏыгъуэ блэкӏам и къыщӏэдзапӏэм и дейт ар къыщежьар. Абы седэӏуа, зэхэсха, езым пшынэ еуэу зэхэсха. Ар зэрызгъэщӏэгъуэнури зы. Етӏуанэрейуэ ди къуажэ Кӏукӏуэ пшынауэ, ар бзылъхугъэ цӏэрыӏуэу, пшынауэ цӏэрыӏуэу апхуэдэу хэгъэгум де мис Инжыджыпс псыхъуэ псыхъуитӏми яцӏыхуу зэрыпшынауэ ӏэзэр, зэрыпшынауэ гъэбзэрэбзэкӏэр зыми зэремыхьщыр. Ар наӏуэт. А зы къуажэм апхуэдэу пшынауитӏ, зыр хулъхугъэу, зыр бзылъхугъэу къыщыдэкӏкӏэ, уегупсысын хуей мэхъур. Ярэби, сыту пӏэрэ ауэдизу хуэзышэр, ауэдиз гупсысэкӏэм хуэзышэр? Иджыпсту уэрэд цӏыкӏу ӏэмал псынкӏэ уэрэд псынкӏэ цӏыкӏухэр яускъэ. Ар зэраусауэ зэрызэхэпхам хуэдэ къабзэу зы тӏэкӏу текӏамэ, пщогъупшэж, пӏэпохуж. Ауэ пӏэмыпыхужу, Игъащӏэкӏэ уигу имыхуж. Имыкӏыжу макъамэжьхэмрэ Ар сэ собжыр сыт хуэдиз лӏэщӏыгъуэ темыкӏами, ар апхуэдэу къызэрынэжынур. Шэч хэмылъу пасэрей уэрэд жаӏэ, пасэрей къафэ жаӏэ. Щӏалэгъуалэ зыхуейр жиӏауэ зэкӏэ а псынщӏэрэ, ауэ щӏалэгъуалэри хэбдз хъунукъым нэхъыжь къафэхэм иджы едаӏуэр куэд хъуа. Ар гуапэ мыхъуу къанэкъым, пэжкъэ, Зулетэ? Пэж дыдэ жыпӏэр, Заремэ. Пасэрей. Пасэрейм утрегъэгушхуэ, къару къыует. Гурыхуагъэр абыкӏэ ар къэпщтэфмэ, а пасэрей уэрэдыжьхэр къэпщтэфмэ, ар быубзыхуфу ӏэпэм кӏэкӏмэ, адрейхэр апхуэдэу хьэлъэ. Уи фӏэщ хъунумэ, Зулетэ, жэщи махуи сынодэӏуэнт, ауэ зэман мардэ гуэрым дыщиткӏэ зэкӏэ къэдгъэувыӏэнщ ари уи пшыналъэм дедэӏуэн хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ жыпӏэу хъуар. Лъэпкъым и гурыщӏэр къэзыгъэлъагъуэр псалъэм и закъуэкъым, абыи къегъэлъагъуэ. Уеблэмэ нэхъыбэж къызэщӏиубыдэу пӏэрэ ар дуней щхьэхуэ, ар къызыгурыӏуэр фӏыуэ зылъагъум и насыпщ ар, тыншу зыхэзыщӏэри, ауэ уи нэ темыпыӏэу щрибгъажэкӏэ а уи ӏэхъуамбэхэр зэрыбгъэлажьэр, зэрыбгъэджэгур, сыткӏи еджэ абы, ауэ ар насыпышхуэ. Итӏанэ а узыхыхьэ цӏыху. Зи гугъу пщӏа хьэгъуэлӏыгъуэ хэгъэкӏхэм псалъэм щхьэ абдежым щызэхахыр, абдежым къыщекӏуэкӏыр лъэпкъым и хабзэ дахэ дыдэхэм ящыщ куэд. Ар укӏуэху къэси щӏэуэ уэри зыгуэр къапщӏэу щӏэкӏынущ. Ауэдэ щӏэныгъи убгъэдэлъуи ауэдэфэ узоплъри, си гуапэщ ауэдэ егъэджакӏуэ нобэ адыгэ щӏалэгъуалэр пшыналъэм зыхуэзышийм уэ уи цӏэкӏэ уэ апхуэдэу я пащхьэ узэритыр жысӏэнура схужыӏами. Аращи, ди гуапэ дыдэу дедэӏуэнщ уи пшыналъэм. Къэзыухъуреихь дунейм къыздихь зэхъуэкӏыныгъэхэм куу дыдэу хащӏыкӏыу къекӏуэкӏащ адыгэхэр. Ищхъэрэкӏэ е ипщэкӏэ къыкъуэа жьапщэм къыздихьыныр ӏупщӏу ящӏэт. Дыгъэр дзакъэмэ, уэшхым зыхуагъэхьэзырт, жэщ хъуамэ, вагъуэхэр я гъуэгугъэлъагъуэт. Зыщалъхуа щӏыналъэм апхуэдизкӏэ псэкӏэ пэгъунэгъути, и мэз лъапэ цӏыкӏунитӏэ нэгъунэ яцӏыхут. Къыкӏэлъыкӏуэ нэтыным деж тхыдэ лъагъуэм дриплъэжынщ, щӏыуэпсым хуэгъэза нэщэнэхэу лъэпкъым и бынхэм ди зэманым къынахьэсыфахэми дыхэдэӏуэжынщ. Кавказым щыпсэу лъэпкъхэм я гъащӏэм увыпӏэ хэха щеубыд мафӏэм. Я жьэгу мафӏэр яхъумэжу, ар зэрамыгъэужьыхыным хуэсакъхэу къокӏуэкӏхэр адыгэхэр. Уеблэмэ, ябж мо къызэщӏэлыбэ мафӏэ бзийхэм бзэи псэи яӏэу, къару къищтэу щыпӏэнкӏым дежи зы хьэлэмэт гуэр къахуиӏуатэу. Мы иджыпсту бгъэжан сэм адыгэм хужиӏар пщӏэрэ? Уэхьей, сымыщӏэ. Жиӏэр ара, гъущу бгъэжэна сэр щӏэхыу мэудзэгуж, фызым игъэгубжьа лӏыр щӏэхыу теуж жэуэ аращ жиӏэр. Уэхьей, зэи зэхэзмыха. Зэхыумыхами ара, зыхэубыдэ. Гъущу бгъэжаныр щӏэхыу мэудзэгужхэ. Арэзы къыпхухъу. Нагъыщу апхуэдэу ӏэджи диӏэхэщ. И губгъуэм ит тхьэрыкъуэм и щхьэм зыхуегъафӏэ дахэ, ей. Сэ зызгъэфӏэныншэурэ сызеиншэ къабзэу губгъуэм сыкъинэну пӏэрэ, уей. Ей, мы уи щхьэцыгъуэшхуэм лентӏ плъыжьышхуэр дахэу холыдыкӏгъэ. Лъагъуныгъэр гъащӏэм зэт къызэрылыдри, щхьэ бгъэужьыхыжа си дахэкӏей. Ей, данэмрэ дыщэмрэ фэкӏэ зэхуэмыдэ дахэ, ей. Сэ узыхуэзгъади мы дунейм темыти, фӏыщэрэ услъэгъуай си дахэкӏей. Урырыдэрыйдэ, ухырыдэрайдэ, уйдэрыйдэ, хухэрыдэхуй. Ей, данэмрэ дыщэмрэ фэкӏэ зэхуэмыдэ дахэ, ей. Сэ узыхуэзгъади мы дунейм темыти, фӏыщэрэ услъэгъуай си дахэкӏей. Сэ узыхуэзгъади мы дунейм темыти, фӏыщэрэ услъэгъуай си дахэкӏей. Лъэпкъ нэщэнэхэм акъыл, зэфӏэкӏ, ӏуэху гъэкӏуэтэкӏэ къыхэзыхыу къекӏуэкӏа адыгэхэм ноби яӏэщ къащӏэтаджэ щӏэблэм жраӏэн. Уи къуажэжь и псы ӏуфэм щызэщӏэбгъэста мафӏэм и ӏугъуэр ныбжьэгъухэм ялъэмыӏэсу къанэкъым, абдеж щыбгъэхьэзыр ерыскъыми ахэм я ӏыхьи хэмылъу хъунт. Зэдэпшхыр ӏэфӏщи, зэкъуажэгъухэр шыгъу-пӏастэм хоӏэбэхэ. Хутэ Аслъэн и макъ гуакӏуэм пасэрей уэрэд зэщӏэжьыуэхэм ахэр зы тэлайкӏэ яхьыж я адэжьхэм я зэманым. Орайда, уи мэлыхъуэгъухэрай, сэрмахуэ уи бгырыпх лалэти, сэ сыпщащэ щӏалэти, рэуэуэй, маржа, стоу зы делэгъуафӏэ мыгъуэт, ой. Орайда, уи мэлыхъуэгъухэрай, сэрмахуэ гуэбэнач фӏыцӏэтай, сэ. Мэл фӏыцӏэ слъагъумэ, рэуэуай, маржэ, пшынэ сагъэхоуэ мыгъуэр, ой. Орада дэнэ бэлътокурэ, Къущхьэхъумэ ныпхузогъэхьэрэ. Кӏапэлей къысхуебгъэхьахэм, рэуэуай, маржэ, сэ сагъэтхъэжа мыгъуэти, ой. Уэрэд жыпӏам хуэдэ кӏапэ Зэмрэт хуигъэхьэзырауэ къытхуехь. Ахэми тӏэкӏу дедзакъэ хуэдэурэ, деплъ хуэдэурэ, нэгъуэщӏ зыгуэрхэри къыджепӏэн. Кӏапэмрэ кӏэртӏофымрэ зэтелъурэ къафщтэ. Кӏэртӏофыр мышыу кӏапэм шыугъэ тӏэкӏу езым щӏэлъщи. Уэрэ и фэкӏэ апхуэдэу дахэу пщӏащи, кӏэртӏофри кӏапэри тхузэхэмыхуу къытхуэзыр япэ тшхыуэ. Уо! А ди щӏыбкӏэ къыщыӏу псы макъым гузэвэгъуэ уимыӏэ хуэдэу уи тхьэкӏумэхэри абыкӏэ даӏуэу, пшхыри дахэ цӏыкӏуу. Абы нэхърэ нэхъ ӏэфӏ дунейм темытым хуэдэу. Кӏапэр пшхыну фӏыщ, хущхъуэщ. Мыр адрей пшэр къогуауэхэм ящыщкъым. Феплъ, Тхьэ игъэпсэу мыр тхуэзыгъэхьэзырами, ижь-ижьыж лъандэрэ кӏапэр мыуэду, ягъажьэу, ягъавэу яшхыу щытахэ. Мэкъуогъуэр къэсамэ, мэкъу паупщӏауэ ӏэнащтэ дыкӏуэнумэ, ди нанэм жиӏэр арат. Аслъэн, щӏэкӏи даӏуэт, псы макъыр дэнкӏэ къэӏурэ? жиӏэт. Ипщэкӏэ къоӏу, жысӏэмэ, ыхьы, зывмыӏэжьэу фыдэкӏ, уэфӏ хъунущ, жиӏэу щыта. Псы макъыр ищхъэрэкӏэ къэӏумэ, уэлбанэ хъунущ, жиӏэт. Пщэдджыжь пшэплъым узэригъэплъэкӏкъым, жиӏэу щыта. Пщэдджыжьым дыгъэр къыздыщӏэкӏ лъэныкъуэмкӏэ пшэплъмэ, уэлбанэ хъунущи, умыбэлэрыгъ, жиӏэуи щытахэ. Нэщэнэ куэд техуэхэу адыгэм диӏэ. Тӏэ апщыгъуэм дэнэ щацӏыхурэт ар? Иджыр хуэдэу парэкӏи къаттэкъым, хэӏущӏыӏу ящӏтэкъым, хуэдэу хъунут сыт жэуэ. Ахэр апхуэдэу яцӏыхуу щыта. Нэкъуейр къепщэмэ, уэшх къихьынущ, жаӏэт. Мис дэ дыдей Хьэтукъуэкӏэ къыдыхьа уэшхращ ди уэшхыр, жаӏэу щыта. Нэкъуейм къихьат ар. Уэлбанэ хъууэ уэшхыр ину къешх, уэр щӏэту къешхрэ ди анэм бэлагъыр къищтэти, пщӏантӏэкум иридзэрт. Ар щӏридзэр зэраныгъэ имыщӏу бэлагъымкӏэ пщафӏэу мысту зэрыщытрауэ арат сэ къызэрысщыхъур. Итӏанэ, мис апхуэдэу уэлбанэ мыст апхуэдэ щыхъум и дей пэлъхум и вакъэри щрагъэхти, уэшхым хадзэу щыта. Мис ар сэ си нэкӏэ слъэгъуа. Хадапщӏэ дыщыӏэу уэшхышхуэ къешхыу зы щӏыпӏэ дыщӏыхьауэ дыщӏэсти, уэ упэлъхущ, жаӏэщ аби, си вакъэр къысщахри-щэ уэшхым къыхадзауэ щыта. Бэлагъ абдей яӏэтэкъыми. Нтӏэ, итӏанэ, уэшх къыщешхыу, псы инахэм и дей шырыб цӏыкӏур къытрищӏэмэ, уэлбанэ кӏыхь хъунущ, жэуи апхуэдэ нэщэни диӏа. Бзухэм загъэпскӏыу псым а инахэм хэсмэ, ари уэлбанэ хъунущ, жаӏэ. Цӏыхухъу ӏуэху иӏэу ежьамэ, пэгунэщӏкӏэ къыпежьэ, пэгунэщӏ ӏууамэ, къэзыгъэзэж яхэтт, къызэхъулӏэнукъым, жиӏэти. Пэгуныр изу, псы къихьу сыту пэгуныр изу хуэзамэ, Тхьэ уигъэпсэу, дахэ, изу къысхуэза, нобэ сыщӏежьа ӏуэхугъуэр къызэхъулӏэнущ, жиӏэу щыта. Псалъэм жыӏэгъуэкӏэ пэмыщӏ ӏэджи диӏащ. Сабийр, сабий цӏынэр гущэм щыхэлъым и дей и закъуэ къыщӏанэтэкъым. Щӏэкӏын хъумэ зыгуэрэкӏэ, жэхампхъэ бгъэдигъэувэти, щӏэкӏт. Щӏэкӏыу къыщӏыхьэжыхункӏэ жэхампхъэ бгъэдэтын хуейт. Абы пэмыщӏу, адрейхэм хуэмыдэу, хъыджэбз цӏыкӏур пщыхьэщхьэм, пщыхьэщхьэ пшапэ зэхэуам гъунджэ ирагъаплъэтэкъым, жи. Хъыджэбз цӏыкӏумкӏэ фӏыкъым ар жаӏэти ирагъаплъэтэкъым, жи. Ари нэщэнэу яӏэу щыта. Махуэр уэфӏ хъунумэ къызэрацӏыхур, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ нафӏэ пщӏауэ, ӏугъуэр захуэу дэкӏуеймэ, нобэ хуэбэнущ, уэфӏ хъунущ, жаӏэу щытащ. Нэкъуейм уэлбанэр къехь, жаӏэт, мыбыкӏэ бештор къепщэмэ, щӏыгур егъэгъущ, уэгъу жьыбгъэщ, жаӏэу ара сэ зэрызэхэсхауэ зэрысцӏыхухэр. Нэщэнэу диӏа, иджыпступцӏэ унагъуэм щӏэкӏыу. Зы щӏыпӏэ жыжьэ гуэрым ежьауэ кӏуэнумэ, мис иджы нэсащ жауэ нэсыхункӏэ, жэхампхъэкӏэ пхъанкӏэтэкъым, кӏэлъыпхъанкӏэтэкъым. Фэ сыт зэхэфха? Сыт фцӏыхурэ нэщэнэхэмкӏэ, Ахьмэд? Бзу дэлъэтеяуэ жыгым и и щхьэм де нэхъ тесхэу щытхэр дыгъэр къыкъуэкӏа нэужькӏэ щӏыгум нэхъ гъунэгъуу къехауэ бадзэхэр къаубыдмэ, уэшх къызэрешхынум шэч хэлъкъым, жаӏэу щыта. Нтӏэ. Ар зы. Етӏуанэу, дыгъэу, махуэр бзыгъэу зэрыщыту, джэдумрэ хьэмрэ зэрымышхыу, зыр зэримыхужьу я лъакъуэхэм ебзейуэ щӏадзэмэ, ари уэшх къихьынущ. Зы махуэкъым къызэрихьынур, щы нэхъ мащӏэу тхьэмахуэкӏэ екӏуэкӏынкӏи мэхъу, жаӏэрт. Абы нэмыщӏу, дыгъэр къепсу, пшэи сыти темылъу, мис мы нетӏэ псым и даущ макъ жыхуэпӏам, нывэ макъ зыр зым еуалӏэу даущым нэмыщӏу хъумэ, уэ хэту къихьыну жэщымрэ махуэмрэ и зэхуакум, жоуэ апхуэдэу жаӏэу зэхэсхащ. Гъатхэр фӏы хъунумэ, щӏымахуэм уэсу къесар псыӏэгъыу къехарауэ и куэдагъымкӏэ щытмэ, фӏы хъунущ жаӏэу щытахэр. Щӏыгур псы щымыщӏэу фӏыуэ, уэсэпсымрэ уэшхым гъатхэ уэшхымрэ фӏыуэ хыхьэмэ, къэкӏыгъэхэмкӏэ болъагъу зэраужьым. И фэхэр яхъуэж, щхъуантӏэу щытынур щхъуантӏабзэ нэхъ щӏэх мэхъу, пэмыщӏ фэ морафэ хъунур, гъуабжэ хъунухэм къащтэ. Мэзым уеплъу хыболъагъукӏ, мыр кхъужьейми, мор зейми, мор кӏейми хэплъагъукӏыу щӏедзэ. Ар тхьэмахуэм и кӏуэцӏымкӏэ псынщӏэу щӏым фӏыуэ зыщӏифамэ, мис абыхэм захуапэм хуэдэ. Цӏыхур щыщӏэкӏынум деж щитӏагъэ щыгъыным хуэдэу, щхьэж щитӏагъэм и фэм хуэдэу мэзым уеплъмэ, ауэдэ къабзэу мэзым и фэхэр зехъуэж тхьэмахуэм и кӏуэцӏкӏэ. Ар гъэмрэ щӏырэ щызэхэкӏым дей, мис иджы куэд щӏакъым а махуэр зэрикӏрэ. Пщэдджыжькӏэ къыщысхьыкӏэ соплъри, и мис иджы и фэхэр захъуэжу щӏадза жыгхэм, мэзым ухэплъ. ӏэджи нэгъыщэ ӏэджи щыӏэ. Бзу къэлъэтэжхэми елъыта. Хэт хэкӏуэтауэ къолъэ, къолъатэ, хэт нэхъ щӏэх къокӏуэжхэ. Къапщтэмэ, бжэндэхъур илъэс бжыгъэ хъуауэ диӏэжкъым. Щӏыдимыӏэр ди щӏыгухэм и къэуатыр игъэкӏуэду зыгуэрхэр хэлъщ. Е хьэуам хэту къихьрэ, е сэ цӏыху хаутхэ сытхэм къихьрэ. Ар иджыри тцӏыхукъым нобэр къыздэсым еджагъэшхуэхэм абыхэмкӏэ йоплъ. Дыщыцӏыкӏум драгъаджэу щыта. Пцӏащхъуэ цӏыкӏуу зи бзэр дахэ, хугу уэстынщи уэрэд жыӏэ, щӏыпӏэ жыжьэм щыплъэгъуахэр пцӏы хэмылъу къызжеӏэж жэуэ. Абы къикӏыр арат. Дыщымыуэу зэдгъэцӏыхун къудейтэкъым. Псалъэ екӏуэкӏ къэсхункӏэ жиӏэрт. Сыт пцӏащхъуэ цӏыкӏур цӏыхум щӏихыхар сабийхэм еупщӏт. Сабийхэм зэрегупсысым хуэдэу къыжраӏэжти, итӏанэ езыгъаджэм, егъэджакӏуэм жиӏэрт, Пцӏащхъуэ цӏыкӏум нэхърэ нэхъыфӏ плъагъуну дунейм бзухэм нэхъыфӏ япэ къыхах щыӏэу щытакъым мыбдеж. Сыту жыпӏэмэ, ӏеягъэ зы хьэкӏэкхъуэкӏи цӏыхуи дунейм тетхэм ярищӏыртэкъым. Пцӏащхъуэхэм уэрэд дахэ дыдэу жаӏэ. Пцӏащхъуэхэм хьэмбылу лей здэщыӏэм къыхах, гъущу къагъанэкъым, куэди къыхахым къагъанэ. Абыхэм хугу ептмэ, ар псапэ къэпхьынущ, жаӏэрт. Итӏанэ щӏыпӏэ жыжьэм щыплъэгъуа жоуэ апхуэдэу къыщӏикӏыр, ар географиери ирагъэцӏыху хуэдэу, адрей щӏыпӏэхэр ирагъэцӏыхурт. Пцӏащхъуэм хуэдэу псынщӏэу адыгэлӏыр шууейуэ шым тесу апхуэдэу псынщӏэу лъэтэфкъым, апхуэдизкӏэ пцӏащхъуэр макӏуэ икӏи жыжьэ макӏуэ. Арат жыр. И мыхьэнэр, и купщӏэр зэбгъэцӏыхуну усэр къебжэкӏ къудейтэкъым щӏыжаӏэр, ахэр къыщӏыхахыр, хэт бзум щхьэкӏэ, хэт шым щхьэкӏэ, хэт сэ цӏыхурэ хьэм щхьэкӏэ. Апхуэдэурэ цӏыхухэм фӏыуэ ялъагъун щхьэкӏэ дунейм тетхэр, жыгхэри апхуэдэ къабзэ, къэкӏыгъэхэри апхуэдэ къабзэ, сабийхэр нэхъыжьхэм апхуэдэу ирагъасэу щыта. Куэд ӏей ягъэунэхуахэм тохуэ. Зи мыбы зэрыжаӏам сыту пэжу мыр. Мыпхуэдэ зи цӏэ жаӏэ бжэщхьэӏу тетщ жытӏэу щыгъэ, зи цӏэ жыпӏар куэд темыкӏыу къыщыкъуэкӏкӏэ, мыдеплъыт адыгэхэм жаӏэу щыта зи цӏэ жаӏэ бжэщхьэӏу тетщ жэуэ, техуэу куэд ӏей яхэтщ. Вагъуэр къыщӏэкӏа, нэхущэ вагъуэр къыщӏэкӏа, мор вагъуэбэр къыхэпсащ жаӏэу щэ, хуабжьу куэд яцӏыхуу адыгэхэм а вагъуэхэмкӏи кърацӏыхуу щыта. Зекӏуэ кӏуэхэр Шыхулъагъуэрат япэ дыдэ яйр. Пшагъуэ щытелъым дей, щумылъагъум дей Шыхулъагъуэр. Псым и макъымкӏэ, къегъэжьапӏэмкӏэ. Мэзым и кӏуапӏэр къагъуэтамэ, щымыуэн щхьэкӏэ макъхэм едэӏут сэ цӏыхурэ зэпсалъэхэти, итӏанэт я гъуэгур щыпащэр. Ахуэдэурэ губгъуэм итурэ илъэс мин бжыгъэкӏэ щытахэр къацӏыхут, ялъагъут, сыту жыпӏэмэ, астрономи жэуэ дэ жытӏэ щхьэкӏэ щызекӏуэкӏэ ахуэдэ мыхъумэ, еупщӏу, къахуэзу, мор дэнкӏэ жэуэ ахуэдэу щыттэкъым. И яфӏэкӏуэдтэкъым. Шыхулъагъуэм зызэпигъазэмэ, нэху мэщ, жаӏэу щытащ. Зы махуэ зы дадэ срихьэлӏа. Абэзэхым, Бжьэдыгъум жиӏа, хьэщӏапӏэ абыкӏэ лъэныкъуэмкӏэ сыкӏуати, дыкъыщежьэжынум щыгъуэ жиӏа, псы фалъэ къыщӏихщ аби жиӏа, ди машинэм къытрикӏащ, жиӏа. Сыт мыбы къикӏыр жысӏэри, мыр мыпхуэдэу ижь-ижьыж лъандэрэ мыпхуэдэ мы маршынэми мы сытми иджы маршынэхэра, гъуэгу ежьэжым узыншэу нэсыжыным щхьэкӏэ мыпхуэдэу теткӏыу жиӏа, нэщэну диӏэщ, жери къызжиӏа, жиӏа а дадэм. Бзылъхугъэр унагъуэ ихьэну щыдаш мыстым и дежи нывэ кӏэлъадзт, жи. Сыт абы къикӏыр жысӏэри ар жызыӏэм сеупщӏати, быду унагъуэ узэрыхьэм уибыдыхьу, быду уисыным щхьэкӏэ жэуэ арат, жи, абы кърагъэкӏыр. Къуажэм къапщтэмэ, сэ си ныбжьым соцӏыхуж Щохъужьхэ Хьэлым, Тӏуш жытӏэу щыта тхьэмыщкӏэ. Уэрэд Тӏуш жиӏэнущ щыжаӏэм дей, ӏэлъын цӏыкӏур щыжиӏэм дей, къакӏуэурэ и ныкъуэр гуфӏэурэ я нэпс, гуфӏэ нэпс къыщӏэжу, и ныкъуэхэм сэ цӏыхур ягу ӏэджи къагъэкӏыжу ахуэдэу зэхуэсу щыта. Клубым сыщӏыхьауэ пшынэ макъ, уэрэд макъ зэхэсха. Сыщӏыхьамэ, Хьэлым, усэу къезытари жиӏат, ауэ сцӏыхужтэкъым. Мыпхуэдэу къызитащи, макъамэ щӏызолъхьэ. Дауэ къыпщыхъурэ, Аслъэн, жери, уэрей хьэлэмэткӏэ, жысӏа, сигу ирихьа, жысӏа. Иджы абдежым жиӏэу зы гублет къэзубыда. А гублетымкӏэ куэд ӏейрэ сылъыхъуа. Икӏэ дыдэт ар, сэ ипэрат сыздэлъыхъуэр. Мыпхуэдэт зэрыӏур ар. Ирехуарзэ адыгэ макъамэр, адыгэ нэмысыр ирепсэу. Ди цей зэгъхэм, ди къамэ маисэм я хъыбар щаӏуатэр дуней псом. Ди къуажэм тхакӏуэ куэд Тхьэм къыдитауэ къыщӏэкӏын дэсахэщ, иджыри дэсхэщ, уэрэд жыӏэхэри ахуэдэ къабзэ. Аслъэн я курыкупсэм иту абы я гъуса. Мы Дзэлыкъуэ хъупӏэрей ӏэщхэм ягъэдахэрей, дунейр зыгъэдахэрей, уэрэ сэрэ хуэдэщ дахэкӏей. Мы си щхьэцыгъуэшхуэрей, тӏэурэ зэгуэзохрей, уи макъ зэхэзмыхрэ, зэман куэд дэкӏыну пӏэрэ? Уи макъ зэхэзмыхыурэ, зэман куэд дэкӏыну пӏэрэ? Мы си туфлъэ цӏыкӏурей, хуэлъэдакъэ мащӏэщ, уи фӏылъагъуныгъэри сэ къызомэщӏэкӏ си дахэкӏей. Жыжьэрыплъэу, набдзэгубдзаплъэу, щӏыуэпсым я псэр хэлърэ абы къыздихь зэхъуэкӏыныгъэхэм губзыгъагъ къыхэзыхыу зи тхыдэ лъагъуэр къызэпызыча адыгэхэм я щэнхабзэм увыпӏэ хэха щиӏэжщ лъэпкъ нэщэнэхэм. Ахэм ящыщ куэдыр ди япэ итахэм ягъэунэхуащ, гъащӏэ пщалъи яхуэхъуащ. Хэт ищӏэрэ, ахэр нобэ зэхэзыха, зыщӏэзыша щӏэблэщӏэм къахэкӏынкӏи хъунщ а нэщэнэхэр ерыщу щӏэныгъэкӏи щӏэзгъэбыдыхьыжын. Апрелым мэлыжьыхьым и щыр циркым и махуэщ. Цирк псалъэр латиныбзэм къыхэкӏащ, циркус жиӏэмэ урысыбзэкӏэ круг, ди бзэкӏэ хъурейуэ къэтхъыхьа жыхуиӏэщ. Атӏэ циркым теухуауэ гупсысэм дыхуэкӏуэмэ, занщӏэу дигу къыщӏоувэж а уэрдыхъу теплъэ зиӏэ табыныщыкум щилэжьыхьа цӏыху телъыджэ куэд. Апхуэдэ утыкум къыхуагъэщӏа цӏэрыӏуэ ӏэджи дощӏэр. Ауэ дэ нэгъэсауэ дыщыгъуазэкъым ди хэкуэгъу щӏалэ Хьэбэз къыщалъхуа Лъысхэ Мухьэмэд цирк табыныщыкум зэрыщылэжьар. Абы теухуа нэтыным фыкъыхэплъэ, си гугъэщ абы фи гукъыдэжыр нэхъри къиӏэтыну, ауанкӏэ, гушыӏэкӏэ гъэнщӏа мы пщыхьэщхьэри гукъинэж фщыхъуну. Фӏыкӏэ. Циркым и уэгу щӏагъым теухуауэ щытын хуейщ ди нобэрей псалъэр. Абы папщӏэ дэ къедгъэблэгъа циркым ӏуэху хуищӏу, ӏуэхукӏэ хэлажьэу Хьэбэз щӏалэ Лъыс Мухьэмэд. Лъыс Мухьэмэд сэ сцӏыхурт, ауэ Лъыс Мухьэмэд гъусэ щӏали иӏэу, ари дэ ди адыгэ щӏалэу, Жьакуэ щыщу, Хьэщкъуейхэ Тимури сцӏыхуатэкъыми, езы Мухьэмэд гукъэкӏ ищӏри, ари къыздищтэри, тӏури къытхуеблэгъауэ ара нобэ. Аращи, ди псалъэр идошажьэ, Мухьэмэд, атӏэ дауэрэ, уадыгэ щӏалэу, уадыгэ щӏалэщӏэ цӏыкӏуу гукъэкӏ уэ зэрыпщӏар мы цирк жыхуэтӏэм ухыхьэныр, абы ухуэнэгуей узыщӏар сыт? Ар дэнэ дей къыщежьауэ пӏэрэ? Псоми фӏэхъус апщий. Зыкъымрэ къыздежьар иджыри седжэт сыцӏыкӏути, япэм дашу щыта воскресник жаӏэти, кӏэнтӏрофхэхыж. Мис а кӏэнтӏрофхэм дей къыщезгъажьэри, тӏэкӏу дэздзейуэрэ, сэ сцӏыхур ауэдурэ. Ауэрэ телевизорми сыкъеплъри, цирк гуэри къихьу слъэгъуа. Иужькӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа, мыр дауэ ящӏрэ мыхэм? Сэ тӏэкӏу мывэ гуэрэхэр къэсщыпри, пщӏантӏэм дей тӏэкӏуи дэздзея, ауэрэ хуэм цӏыкӏуурэ а тӏу-щы дэздзейуэ щӏэздза. Мис абдей псори къыщежьа. Ауэрэ хуэм цӏыкӏуурэ ахэри тӏэкӏу дэздзейуэрэ сеплъурэ циркми, мащӏэу тӏэкӏу зезгъэса. Иужькӏэ школым дыздеджэм трудкӏэ дезыгъаджэ Тал и цӏэрт. Абы еуэри къызэплъри, уэ, жиӏа, Лъысхэ я къуэ. Мопхуэдэу жиӏа, мис мыбы драдзейр нэгъуэщӏщи, циркым дей, пхуэщӏын, абы зыгуэрэ пхуэщӏын. Мырей зыгуэрэ ищӏэнтэм, жысӏэри сипсэлъыкӏа ӏуэхум. Сипсэлъыкӏри, схуищӏа, пхъэхуей жыгым къыхищӏыкӏри, щы. Тӏэкӏу хьэлъэт. Си ӏэпэхэри пиудт, ауэ сыкъимыкӏуэтурэ абыи хуэм цӏыкӏуурэ зезгъэса. Абы иужькӏэ къуажэм клубым накӏуэу щыта цирк на сцене. Еуэри Белоусов жэуэ зыгуэрэ накӏуэри, абдей къыщынэжри, зыкъомри псэуа къуажэм дей. Абы сыбгъэдыхьэри жесӏа, сэ мис мыхуэдэу зэ зодзеиф. Игъэщӏэгъуэн сфӏэщӏа щхьэкӏэ, ар иджыри мащӏэщ, жиӏа уэ пщӏэр. Иджыри куэд щӏа абы къыппэщылъщ, жери. Зебгъэсэну ухуеймэ, тӏэкӏу сыбдэӏэпыкъун, жери, мис ауэдэу хуэм цӏыкӏуурэ ари къыздэӏэпыкъуурэ, абыи зыгуэрэ зезгъэсэжа. Иужькӏэ тӏэкӏу такъыр сыхъури, школыр къэзухри, тӏэкӏу шофёруи седжа, абдейми зыгуэрхэр зэхэсщӏыхьт. Пантомимэ жыхуаӏэм ауэдэ гуэрми селэжьа, самодеятельность гуэрым сыхэта. Иужькӏэ сигу къэкӏа, сыт сэ циркым сыкӏуэмэ хъунукъэ? Жысӏэри. Абдей уи лъэр епхужьэну мурад бощӏ, псыхъуэм удэкӏыну мурад бощӏ, Хьэбэз удэкӏыну мурад бощӏри. Нтӏэ, дэнэ нэпхуса уи лъэр? Еджапӏэр къэзуха иужькӏэ, а мурадыр сиӏэт циркым сыкӏуэнуи, тхылъхэр сщтэри, сежьа. Сыкӏуа сыздэкӏуам ущӏыхьэфыну ӏэмал иӏэтэкъым. Ар дэнэ къалэт? Ар Москва. Сыту жыпӏэмэ, япэм щыгъуэ советскэ лъэхъэнэм социалистический страным щыщхэр экзамени сыти ямыту япэ щӏагъэхьэти, къэнэжар, мис мы Советский Союзым къэнэжар, абдейми упхрыкӏын хуейт, ауэ абы даже сыхиубыдакъым, ауэдэу куэдти. Циркым хуеджэну къэкӏуахэр. Ири си тхылъыр ящтакъым. Ямыщтэу къэзгъэзэжри, тӏэкӏуи си жагъуэ хъуа, си щхьэм гъуауэ хуэсхьыжа, значит, сыхьэзыркъым зыри. Ауэрэ хуэм цӏыкӏуурэ Кисловодск дей цирк къызэӏуаха. Иджы абы зэреджэр полустационарщ. Шапитокъым икӏи стационаркъым. Си къуэшыр Кисловодск дэст унагъуэкӏи. Къыжриӏа, мыбы къакӏуи лажьэ, жиӏа, хуэм цӏыкӏуурэ зыгуэрэ зебгъэсэн, сэ сцӏыхурэ. Уи гъуэгур мыбыкӏэ хэпшын, жери. Абы седэӏури сыкӏуа. Сыкӏуэри, сыӏухьа униформист жыхуаӏэр дэӏэпыкъуэгъуу сыту, зыгуэрэ къипхьэмэ, ипхыжу, сэ сцӏыхура хуэдэу. А униформисту сащта. Сащтэри сэ зы закъуэт мураду сиӏэри, зезгъэсэну циркым сахыхьэну артистуи, псом япэ сыкъакӏуэурэ, зызгъэхьэзырурэ тӏэкӏу сыджэгуурэ сэ сцӏыхурэ. Сакӏэлъыплъмэ, абы ящӏхэр сщӏыжурэ зезгъасэу хуэм цӏыкӏуу щӏэздзати. Адэкӏэ, Мухьэмэд иджыпсту игъуэ хъуа? Уи ныбжьэгъур нэӏуасэ дыхуэпщӏыну, сыту жыпӏэмэ, зэгуэгъу фыхъуа фэ? Ущызэгурыӏуэкӏэ, ущызэдэлажьэкӏэ, ара зэгуэгъу жыхуаӏэр? Дауэрэ фэитӏур пэшэгъу фызэхуэхъуа? 1193 гъэм мы щӏалэр езым я къуажэ икӏи зэдеджа Дэбагъуэхэ Мухьэмэд жэуэ лажьэт абдей филармонием. А щӏалэм къиша мыр, мыр зыгуэрэ дэӏэпыкъуэгъу пхуэхъун, мыбы зыгуэрэ епщӏэрэ тхуебгъасэ къыжери, мы щӏалэр къишэри. Мис абдей абы и пэм дызэрыцӏыхуу къыщӏэкӏынт, ауэ гулъытэ дэ тщӏытэкъым апхуэдэу. Мис мы щӏалэр къишэри, хуэм цӏыкӏуурэ мис мыр езгъасэу щӏэздза. Иджы дэ апхуэдизэр куэдэ дызэдэлэжьащи, моуэ нэкӏэ дызэплъмэ, псалъэ жыдмыӏэу тщӏэнур доцӏыху иджы. Фызэгуроӏуэ апхуэдиз. Да, апхуэдэу дызэгуроӏуэ. Сыту жыпӏэмэ, мэхъу хэмыту зыгуэрэ хэбутӏыпщхьэн хуей щыхъум дей, Абдейм дызоплъри доцӏыху тщӏэнур адэкӏэ. Абы жанр зэхуэмыдэхэр щызокӏуэ циркми, уэ сыт япэу гунэс пщыхъуар, уэ дауэрэ уи псэр хуэуша а лъэныкъуэм? Хэт пщӏэрыӏауэ пӏэрэ апхуэдэу уэ гукъэкӏ пщӏын папщӏэ? Сыщыцӏыкӏу лъандэрэ сыгушыӏэу, куэдым запысщӏыжу, апхуэдэу джэгун тӏэкӏур сфӏэфӏу сыкърекӏуэкӏа. Адэкӏэ иджыри сыщӏалэ цӏыкӏуу Акъ Мухьэрбэч тхьэмыщкӏэр мэкъу еуэу кӏэрыту, сэри абдей мэл згъэхъуу еуэри, абы мис мы мимикэ жыхуиӏэр сигъэцӏыхуауэ щыта, мис тхьэкӏумэ щхьэфэ зезгъакӏуэу. Адэкӏэ зэман гуэрэ дэкӏри, мис мы щӏалэ жыхуиӏам сыкъишэри, нэӏуасэ дызэхуищӏа, филармонием лажьэт апщыгъуэм. Хуэмурэ сигъэса, мыщэрэ пэт ягъасэ, дэри дагъэса. Иджы зэрыжиӏам хуэдэщи, напӏэзыпӏэкӏэ дызэплъмэ, гузэвэгъуэ дихуауэ, дыздэлажьэм зыгуэрэ хэдгъэхьэн хуеймэ, хыдогъэхьэф ари. Апхуэдэ ди ӏуэхур. Си ӏэщӏагъэхэри мыдей тетщ, ар тӏэкӏуи дыгушыӏэу уд ӏэщӏагъэ жэуэ фӏэтщауэ ара зэрыщытыр, фокус ара и цӏэр езым. Ажэгъафэуи долажьэ, нэхъ ищхьэу дгъэувыр ажэгъафэ лэжьыгъэра. Сыту жыпӏэмэ, нобэ сабийуэ дэ дгъэгуфӏэм, нобэ сабийм и нэгум гуфӏэгъуэу еттыр, дэ абы дрогушхуэ. Ди щхьэр ину дегъэлъагъуж, сабийр дэ дгъэгуфӏэмэ нобэ. Ди щӏэблэхэр гъэгуфӏэн хуей, псорикӏи компьютеркӏэ, инстаграмкӏэрэ пхуэгъэпсэунукъым. Куэди зэӏегъэхьэ я зрениер, я нэгъуэщӏыр. Дэ догъэгуфӏэ ди сабийхэр, ара. Я дунейр дахэ фощӏ, я дунейр дахэм хывошэ, нэплъэгъуэ ивогъахуэ, абы нэ нэхъ лъапӏэ сыт щыӏэр? Дэри ара зэрытлъытэр. Дгъэгуфӏэ къудейкъым. Мыбы дэ тщӏэм тӏэкӏуи ирыдогъасэ сабийхэр. Едгъасэ жыхуэсӏэр я акъылым, я щэнымкӏэ теухуауэрэ тӏэкӏуи дыгуэхьэ хуэдэу къыдощӏри, къыхыдошэ дэ дыздэджэгум. Зыгуэрми зыгуэрэ къыгуроӏуэ. Сэ сцӏыхурэ сабийхэр иджысту тӏэкӏу. Нэ жан псэ жан яӏэ. Нэ жан тӏэкӏуи зэраныни яхэтщ абы. Мыщӏэ гуэрхэр ящӏэн. Ахэр зыкъэмрэ къагурыдгъэӏуэжа хуэдэ гуэрхэри къыдохуэкӏ. Ара а тэлай дыдэм теухуауэ-щэ хыдогъэхьэфыр, сыту жыпӏэмэ, абыи уелэжьын хуей. Сабийхэр дэ дмыгъасэмэ, дэ нэхъыжьхэм зыгуэрэ къагурыдмыгъаӏуэмэ, мыбышхуэ Инстаграмым куэд ӏей фӏейуэ илъщ. Сыхуейкъым сэ ар щапхъэ ящӏу дэплъеину абы. Сыхуейкъым, сыту жыпӏэмэ, сэ сейхэми яжызоӏэ, мыбы куэдыщэ фемыплъ. Мыбы куэд ӏей мытэрэзу итщ. Тэрэзыр мащӏэщ мыбы къыхэпхыфынур. Ауэ ари зэхащӏыкӏыфу, зэхадзыфу щытмэ, ари дэгъуэт. Дэ ди ӏуэхум теухуауэ мы щӏалэм и псэр итауэ мэлажьэри, сэ сыхуэарэзы сыхуэупсэ, сыту жыпӏэмэ, дызэгуроӏуэ. Цӏыхум сабий къудейкъым дэ нэхъыжьхэри догъэгуфӏэф. Фэ гъуэгу къыхэфхамкӏэ, цӏыхухэм ену фахэтыну, цӏыхухэм ену я пащхьэ фитыну, фэ фи пащхьэ цӏыхухэр модэкӏэ къисын хуей, къывэплъын хуей. Псалъэр ӏэпыдзлъэпыдз жыхуаӏэм хуэдэщи, фэри фопсалъэ, модэкӏи къывопсэлъэжри. Нтӏэ, сыт хуэдэхэм я пащхьэ фыкъихутэрэ? Дэ ди ӏуэхум куэд зэхэддзкъым, дэнэ драджэми докӏуэ, ди лэжьапӏэм теухуауэ дэ дыщраджэр гуфӏэгъуэра. Гуфӏэгъуэращи, цӏыкӏухэм я ӏуэхури къыдохуэкӏ, инхэм я ӏуэхури къыдохуэкӏ. Сыту жыпӏэмэ, цӏыкӏухэм де къыщысщтэнщи, день рождения жаӏэкъэ. Мис ар япэ дыдэ къезгъэжьар дэра, си пхъумрэ сэрэ. Мис мы Лакомка жыуэ щытам дей, мис мы ди гъунэгъуу. Абдей къыщедгъажьэри, хуэм зыгуэрэ къекӏуэкӏыурэ, абыи зыгуэрэ видео гуэрэ трахри сэ сцӏыхурэ. Ставропольский крайм, Краснодарский крайм щӏадзар ар ӏуэхумкӏэ. Инхэм дей, абыхэми щӏымахуэм дей драджэ, нысашэ къэхъумэ драджэ, абдейми догъэгушхуэ, догушыӏэ, зыгуэрхэри догъэлъагъу ягъэщӏэгъуэну. Сабий сэкъат сытхэм и дей драджэ, ар здэщыӏэм деи, абыи докӏуэр, докӏуэр. Хьэуэ жо тхужыӏэнукъым, сыту жыпӏэмэ, дэ тцӏыхукъым. Псапащӏэ пшыхь хуэдэурэ ивогъэкӏуэкӏ. Псапэ хуэдэу докӏуэ. Зэзэмызэ дэ драджэ Краснодар раввин жыхуаӏэм-щэ. Абы журтым тӏэу-щэ драджа. Циркым дылажьэт Краснодар. Шапито жыхуаӏэ циркым дылажьэти. Абы я директор Михайловым абы еуэщ, абы яжриӏэри, сэ жиӏа клоунитӏ сиӏэщи. Нэхъыфӏ диӏакъым иджыри, жиӏэщ, ауэ щыжиӏэм щыгъуэ журтым зэ дриджэри, етӏуанэу ещанэу итӏанэ дриджа. Сцӏыхукъым сэ абы игу зэрихьар, ауэ сытми ауэдэ гуфӏэгъуэ яхуэтщӏу щыта абдейм икӏикӏ. Абы и закъуэкъым. Дэ мыбы докӏри Ростовской областми сытми драджэри. Сфӏэгъэщӏэгъуэныр пщӏэрэ? Циркым и дунейр ар щӏэщыгъуэу щытщ. Псоми зэрыжаӏэмкӏэ, ауэ гугъу дыдэу гугъуу ара зэрыщытыр. Абы и гугъуныгъэр, псалъэм папщӏэ, уэ Тхьэшхуэм къыбдилъхуауэ ӏэпкълъэпкъкӏи сыткӏи узэгъэзэхуати, абы и лъэныкъуэкӏэ дауэрэ ухэхъухьа? Сытым нэхъ гугъу удехьа? Сэ филармонием и пэкӏэ циркым си закъуэу сылэжьащ. Тӏэ, апхуэдэу тхылъыр схьыри, щамыщтэм щыгъуэ, зэрыжысӏауэ, Кисловодск циркым къэзгъэзэжри, Мис абы сыӏухьа униформист хуэдэу, и мис абдейм сегугъуу щӏэздза. Хуэм цӏыкӏуурэ ящӏэхэм сыдэувурэ, сеплъурэ, зезгъасэрэ, ну куэди си ӏэпщэ сытхэр быдэу щытти, ин ӏейуэ. Ахэри къутэжын хуейт, шэщӏын хуейт. Ахэр зыкъэмнэ уз гугъу жэрауэдурэ къесхьэкӏа. Сыту жыпӏэмэ, циркыр зэрыщытыра, циркри къэфакӏуэхэри гугъу йохь закъуэу. Мыр къэбгъэлъэгъуэнумэ, хьэзыру утемыцӏэнтхъукӏыу, утемыкӏыу бжьыгъуэ зебгъэсэным папщӏэ миным нэсу пщӏын хуей а зы закъуэр, зы ӏуэху пщӏыр. Ар къызыгурыӏуэр абдей лэжьахэра. Уеплъу дахэу болъагъу, мис моуэ ущеплъкӏэ, ауэ абы гугъу ехьу абы яужь итыр, ар цӏыхум зэхищӏыкӏкъым. Иджы ар цӏыхум и ӏуэху хэлъкъым зэхищӏыкӏыну. Уэ абы ӏуэхум зептамэ урилэжьэн хуейщи, еуи лажьэ. Ажыгъафэм и гъащӏэр телъыджащэурэ адыгэхэми ябжу щыта. Мис а адыгэм ди ажыгъафэмрэ, мис мы фэ фи клоун ӏэщӏагъэмрэ, къапщтэмэ ар. Зэподжэж. Мухьэмэд нэӏуасэ ущыхуэхъуам уи гъащӏэм тӏэкӏу зэхъуэкӏыныгъэ къыщыхъуауэ пӏэрэ? Тегушхуэныгъэ нэхъ къызэзытар мис нетӏи жысӏа Мухьэмэд куэд сигъэцӏыхуа, сэ сымыцӏыхуауэ, сытезыгъэгушхуари ара. Сэри сегупсысри, мы ӏэщӏагъэр сэ ӏэщӏагъэ схуэхъун, селэжьынщ, цӏыхур бгъэгуфӏэмэ, абы нэхъ ӏэщӏагъэфӏ сыт щыӏэ жысӏэри, Апхуэдэу зестауэ ара? Атӏэ, Тимур, мы къэпхьа уи ӏэщӏагъэм епхахэми егупсыси, сыт ди нэгум къыщӏэбгъэувэмэ пфӏэфӏт? Псом япэрейуэ иджысту мы стэчаным иту трубкэкӏэ шэ гъэпщта сефэнэ. Шэ гъэпщтар жыжьэу ӏухауэ, трубкэр сэ зжьэдэту, зэхуаку дэлъу а шэ гъэпщтар исфынэ. Дегъэплъ. Мыбы итыр шэ гъэпщта. Ди къаша къудей шэемыуэщ. Иджы абы сэ сефэн хуей, сызэрефэнэ щӏыкӏэм фыкъеплъ. Трубкэ цӏыкӏур. Мыр шэра. Утхьэлэн щӏыпӏэ. Исфауэ аращ шэр зэхуаку дэлъу. Ягъэ кӏынкъым сэри мы иджысту мы уд ӏэщӏагъэ зепхуэхэм ящыщ гуэрым дей мо сыуигъусэу зыгуэрэ къытхуэщӏа. Уей, ухэзгъэхьэнкӏэ сэ. Мис псом япэрейуэ мыр кӏапсэщ. Хуабжьу кӏапсэ быдэ. Мис, Мусэлий, еплъ. Зэпыупщӏами, зэпыдэжами, зэпыгъэпщӏами. Уэрей, вы тӏощӏыщӏэ хуэдэкӏэ. Мы фалъэр псэущ аракъэ? Пыхауэ иӏэӏэкъым, икъути, нэгъуэщӏти жэуэ. Хьэуэ, псэущ псори. Псэущ. Шей ирефэ, шэ ирефэ. Иджы узэрыхуей. Мы кӏапсэмкӏэ моуэ сщӏынущи, и къум къисшынэ мыр. Болъагъукъэ и къум къызэрисшар? Аркъэну щызгъэлъэда. Ар мащӏэмэ, иджыри зэ зэрыздзэжынэ. Зэрыздзэжа. Зэрыбдзэжа. Иджы, Мусэлы, мы. Кӏапитӏыр. Кӏапитӏыр быдэу ӏыгъ умыутӏыпщу. Сыутӏыпщынукъым. Кӏапэра жыхуэсӏэр, кӏапэр. Моуэ. Иджы мы сщӏэ псорикӏи ямылъагъун щхьэкӏэ сэ мыбыкӏэ щӏэсхъумэнщ. Щӏэхъумауэ сщӏын. Ыхьы. Сэ мы фалъэр мыбы къыфӏэсхын хуейщира. Ухуеймэ бжыгъэ гуэрэкӏэ бжэ, ухуеймэ узэрыхуей. Ухьэзыр? Сыхьэзыр. Сыбжэрэ? Убжэнэ. Зы, тӏу, щы, плӏы, тху, хы, блы, и, бгъу, пщӏы. Уэ дыдыд. Мыбы ищӏар елъэ быдэ. Напӏэзыпӏипщӏкӏэ къыфӏэсхауэ ара? Мухьэмэд, сэ сыхуей иджысту уигу къэкӏыжыну. Дауэрэ гукъэкӏ пщӏа? А циркым щылажьэхэм шэрхъ закъуэ жаӏэ, ауэ фэ шейтӏан шэрхъ жыхуэфӏам утесу зы щӏы кӏапэшхуэм мы ди хэкум де щыпкӏуну. Журнал япэм къыдэкӏыу щыта Вокруг света жоуэ. Абы зыщӏыпӏэ дей моуэ къуапэ цӏыкӏум дей ятхт. В мире интересного жати ятхти. Абы сыкъеджа. Японием щыщу зы щӏалэ гуэрэ тӏэкӏу путешествие жери ежьа апхуэдэ тесу. Сэ сыкъегупсысри, ар путешествие ищӏыхукӏэ, сэ абы зезгъэсат дэгъуэу сриӏэзэгъуэт абыкӏи. Зы щӏалэ гуэри езгъасэт абы. Иджы ар сыкъегупсысри, сэ ар абы путешествие кӏуэхукӏэ сеуэнщи зы километру щэ сыкӏуэнщи сыкъэкӏуэжын жысӏэри, ауэдэ сигу къэкӏри. Автобусыжь мыгъуэр дэкӏыфтэкъым, мис мо дэгъэзеипӏэм, Псыжь дэгъэзеигъуэм дэмыкӏыфу бэлыхь телъу хуэму дэкӏт. Арат зэрыщытри, сэ мо сыздэжьам абы сыхуэзат. Дэнэ де къызыщӏэбдзар? Къызыщӏэздзар РТИ-м дейра, къалэм дей РТИ-м дей къыщӏэздзэри. Еуэри мобы сыздынэсам автобусым изу мо ерагъмыгъуэу здыблэкӏым, еуэщ аби къыпэскӏухьри сыблэж, сыблэжу щӏэздза. Сыздыблэжым мо хуэму кӏуэм зыкъэмынэм къыщалъагъум щыгъуэ лъэныкъуабэ автобусыр къащӏа мобыкӏэ. Сышынэжат. Сыблэцӏэфтащ занщӏэу. Сытми сыдэкӏри, сыкӏуэрэ сыкӏуэрэ мо къэгъэзапӏэхэми сытми сехащ. Къэрэкъэшхэм. Къэрэкъэшхэми къэгъэзапӏэхэми сехри, Конзавод дей гаишникхэри тетт абдейм. Тетти, тӏэкӏу гушыӏэри къэфийри сыкъэгъэувыӏэну хуежьа. Сэ честь хуэдэ жыхуаӏэм хуэдэ есхри, сыблэкӏри, сокӏуэ. Сыздэкӏуэм, еуэри Куэшхьэблэ сынэсауэ фызитӏ пхъыхь яӏыгъыу, пэгунитӏ пыщӏауэ пхъыхьым, тӏури гъуэгум ирикӏуэт, ику дыдэм иту. Субботэм ауэдэу машинэр куэдтэкъыми, ирикӏуэт. Здрикӏуэм я кум зэхуаку гуэр иӏэти, псалъэурэ здрикӏуэм Удэцӏэфта? Хуэм цӏыкӏуу сыдэкӏыу щӏэздза, хуэмыбзу. Мыбы хуэму тӏэкӏу укӏуэф, тӏэкӏуи хуабжьу. Сыздыблэкӏым фызыр къащтэри, Уаӏей, шейтан! жери къэгуоуа. Къыщыгуом щыгъуэ мо мор зэрыщытыра, мобы зы пӏэм уиту зыуэ щӏэбупскӏэрэ укъоувыӏэф, укъемыхыу утесу. Ауэдэу сыкъэувыӏэщ зэпызгъазэри, сыт хуэдэ шейтӏан щыжысӏэм, Уа-кӏи адыгэщ, жиӏэщ аби, игъэуври пэгуныр къищтэри, уэрщ, жери къысжьэхикӏащ. Мо сэ тӏэкӏу сыздезэшами, си гуапэ хъуа, псыр фӏыуэ къыщыжьэхикӏэм щыгъуэ, уэрей, дэгъуэ дыдэу сыбгъэтыншыжам, жысӏэщ аби, сэри зызгъэкӏэрэхъуэжри занщӏэу сыкӏуа. Сыкӏуэри Хьэбэзи сыпхрыкӏа, сыкъыздэхъуам ӏэджэми ӏэджи къызжаӏэт, ауэ Сэ зы закъуэ сигу изубыдауэ сынэсу къэзгъэзэжыну Жьакуэ утыкум сихьу къэзгъэзэжыну ауэдэ мурад сиӏэти, еуэри Жьакуэ сынэсри, сыкъехщ аби тыкуэным сыщӏыхьэри, печенье тӏэкӏу къэсщэху зыгуэрэ тӏэкӏу седзакъэри къэзгъэзэжри, ахуэдэ къабзэу сыкъэкӏуэжат. Зэрыхъумкӏэ сыхьэтихрэ ныкъуэрэ ихьащ. Абы уэрэд жиӏэу зэхозгъэхащэрэт жаӏащи, мо Зы тӏэкӏу къытхухэдзи, гурыфӏыгъуэ гуэрым дыхуэшэ. Къуажэ школым звонок къоуэрэ, мы си лъагъуныгъэри къупщхьэ зауэм хуэдурэ къызозауэ иджы си нэ дахэжьи. Шинелышхуэри уэ пхуэкӏыхьурэ, мы уи лъагъуныгъэмэ гъуэгу кӏыхьагъыу иӏэмэ, согупсысри иджы къысхуэмыщӏэжи. Упсэу. Зэрыфлъагъущи, мы щӏалитӏым я дунейр Дэ, цӏыху къызэрыкӏуэхэм ди дунейм зыгуэркӏэ къащхьэщыкӏ хуэдэуи щытщ. Ауэ атӏэ, ярэби, апхуэдэу фолажьэ фопсэури, Тхьэм фыхущӏигъэхьэ фызыхуейр цӏыхухэм я пащхьэ ифлъхьэфу, ауэ иджысту сыхуейт. Тӏуми мо фи гупсысэ тӏэкӏу къэфӏуатэу ди цӏыхухэм захуэвгъэзатэмэ. Псом япэрейуэ адыгагъэм зыхуэдгъэзэжыну сыхуейщ. Сытыр зы къэмынэ адыгэбзэри сэ сышэрыуэкъым адыгэбзэкӏэ. Мащӏэ сэ сцӏыхужыр, ар сэ си напэм сэри сроукӏыт абы. Сыхуейт сэ адыгагъэр тхэлъыну псоми. Сыту жыпӏэмэ, адыгагъэм зэи утеукӏытыкӏынукъым. Сыту жыпӏэмэ, дахэщ. Ну, гугъущ жыпӏэмэ гугъущ адыгэу ущытыну, зэрыжаӏэмкӏэ. Ауэ мы зэманри зыщыбгъэгъупщэ хъунукъым. Мыбыи тӏэкӏу зыдэбгъакӏуэу щытын хуей. Ар акъыл щӏыуиӏэр мокӏи мыкӏи ухэгупсысыхьрэ тэрэзу цӏыхум уащхьэпэу, цӏыхум уадэзэгъыу дунейм утетмэ, ар нэхъ сфӏэфӏу солъытэ сэ. Псом япэрейуэ сэ сызыхуейр ди адыгэ лъэпкъыр бэгъуэну. Абы адэкӏэ хэт дэнэ щымыӏами, куэди адрыщӏ макӏуэри къокӏуэж. Ди Россием и курыкупсым дита, куэдрэ дылэжьа, дэнэкӏэ дыщымыӏами, щӏыхь диӏэу, ди щхьэр ину ӏэтауэ дыкъекӏуэлӏэжа. Зы щӏыпӏи ди цӏэ ӏейуэ дгъэӏуакъым, ди щӏалэгъуалэри апхуэдэу щытыну сыхуей. Тхьэм иригъэхъулӏэхэ, Тхьэм игъэлъапӏэхэ, Лъыс Мухьэмэдрэ Хьэщыкъуей Тимуррэщ ар.